Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan rahmat kepada kita semua sehingga kita dapat berkumpul di sini bersilaturahmi dengan acara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan kehadiran kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, para kerabat, para keluarga beliau, zuriat, para tabi'in ila yaumil qiyamah. Yang kami hormati dan yang dimuliakan para habaib dan juga para syaraib dimanapun mereka berada. Yang kami hormati dan yang kami muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh masyarakat. Alhamdulillah hadir bersama kita ada ayahanda muallim syar'i dan juga para guru-guru yang lainnya yang tidak bisa ulun sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun kepada pian berta. Dan juga yang kami hormati para pejabat pemerintah, baik itu anggota DPRD alhamdulillah hadir, dan juga para kepala desa beserta jajarannya, para tokoh masyarakat, hadirin hadirat Bapak Ibu rahimakumullah. Dalam kesempatan ini kami mewakili daripada panitia pelaksana mengucapkan ribuan terima kasih kepada para pihak yang terkait pada acara malam ini, baik itu penceramah ataupun pembaca Al-Quran, dan juga terima kasih kepada rombongan Habsi yang mana telah mengabulkan hajat kami. Mudah-mudahan dengan terkabulnya hajat kami dan yang mengabulkan hajat kami ini dikabulkan juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Tak lupa pula kami ucapkan terima kasih kepada para masyarakat, para donatur, hartawan dan dermawan yang telah ikut membantu mensukseskan acara pada malam hari ini. Mudah-mudahan dari apa yang disumbangkan, dari apa yang dibantu menjadi sebab kita menambah kecintaan kita daripada Nabi Muhammad SAW dan menjadi sebab kita diakui umat beliau di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW malam Rabu 24 September 2024 dengan rangkaian acara sebagai berikut. Pertama, pembukaan. Dua, pembacaan ayat suci Al-Quran. Dan tiga, ceramah agama atau mau'izatul hasanah. Keempat, doa serta penutup. Marilah kita masuki acara yang pertama, pembukaan. Untuk ini marilah kita bersama-sama membacakan suratul Fatihah yang kami mintakan untuk memimpin kepada para tuan guru yang ada di depan. Waktu dan tempat dipersilahkan. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana wa ya mustaqim. Demikianlah tadi telah kita masuki acara yang telah kita laksanakan acara yang pertama. Kemudian kita masuki acara yang kedua, itu pembacaan ayat suci Al-Quran. Untuk ini kami mintakan kepada saudara Muhammad Ansari, kepadanya waktu dan tempat dipersilahkan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أرسلناك شاهدا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita masuki acara yang ketiga, yaitu ceramah agama atau Mau'izatul Hasanah. Untuk ini kami mintakan kepada Ustaz Muhammad Qurtubi yang datang dari Desa Rantau Bujur. Waktu dan tempat kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allah Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah الذي بعث نبيه رحمة للعالمين. الحمد لله الذي بعث نبيه شفاعة ليوم المحشر. الحمد لله الذي بعث نبيه وسيلة لوصيلة أمته لربه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم واشرف وعظم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh zuriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, para asatid dan asatidah, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha kampung dimanapun berada. Wabil khusus kepada beliau-beliau yang telah berhadir di tengah-tengah kita. Yang ampun maaf, tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan tian teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan bubuhan sidin dipanjangkan umur, sehat wal afiah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin.
Kemudian hadirin wal hadirat jamaah Maulidur Rasul. Alhamdulillah. Alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama yakni untuk saling bermuajah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna diantaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian mudah-mudahan dengan tujuan dan maksud yang sama, yakni bergembira dengan lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadirin wal hadirat jamaah Maulidur Rasul, yang mana pada malam hari ini kita telah memasuki malam yang ke 21 lah, 22 lah, yang mana kita saksikan di mana-mana, di rumah-rumah, langgar-langgar, masjid-masjid, sekolahan-sekolahan, pesantren-pesantren, di rumah sakit, di mana lagi di pasar-pasar, di kuliahan, hatta di penjara. Rata-rata orang mengadakan acara maulid pagi, siang, sore, malam. Yalah, pagi, siang, sore, malam. Sehari itu ada 6 sampai 5 titik, 6 titik biasanya. Dan bagi kita nangka 7 panulak, tulak terus. Iyalah. Pertanyaannya, kita tulak setiap hari acara maulid, apakah bertambah mutaba'ah kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataukah bertambah berat awak kita karena makan terus? Yang mana acara kayak ini Masya Allah luar biasa lah. Mana-mana orang memeriahkan acara lah. Kampung terpencil di mana-mana aja itu luar biasa, dan antusiasnya luar biasa lah. Memang bagus. Ya malam ini nah udah lihat Masya Allah, langgarnya halus saja, tapi antusias masyarakatnya nah di luar ya apa-apa tuh, bertenda macam-macam tuh luar biasa lah, luar biasa. Balasannya pun luar biasa. Artinya bila acara kayak ini pian jangan takutan, artinya harus ikut andil juga. Karena sebagaimana disebutkan di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga. Biasanya mungkin di sini banyak pondokan lah. Biasanya kalau di pondok tuh kita membaca kitab Syarah Fathul Mu'in, kitabnya 4 jilid atau 4 juz. Buka ke dalamnya hasyiahnya, Hasyiah I'anatul Talibin juz yang ketiga, buka. Di sana Syekh Abu Bakar Syata sidin menukilkan daripada kalamnya Imam Yafi'i Al-Yamani. Qala al-Imam Yafi'i Al-Yamani, apa ujar Imam Yafi'i Al-Yamani? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, barang siapa orang yang mengumpulkan untuk maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, saudara-saudaranya se-Islam. Artinya itu apa? Besarwanan. Besarwanan di sini lah. Nyata banyak orangnya, cuma ada besarwan, ada orang. Beundangan maksudnya ya kan, besarwan satu dah. Kemudian lagi wahayya al-ta'aman, dan ia menyediakan makanan seala kadarnya. Apa kawak lah? Sudah makanan lah. Sudah. Menyediakan makanan seala kadarnya. Apa kawak? Yang ketiga wa akhlaq makanan, dan membersihkan tempat acara. Ini bukan hanya bersih, namun bahkan didekorasi di luar tuh Masya Allah, dan lihatlah. 3 ada. Wa amila ihsanan, dan di sana dikerjakan amal-amal baik. Oh jelas amal-amal baik. Di sini kita menyambung tali silaturahim, wat'imut ta'am, berbagi makanan, dibacakan maulid tadi, dibacakan Al-Qur'an, ditambah lagi ilmu agama, ya jelas amal-amal baik. Wa sara sababan liqra'ati maulid Rasul, dan jadilah sebab untuk pembacaan maulid Rasul. Apa balasannya? Gasan bubuhan pian nang ikut andil mengadakan acara nih. Berapa hari sudah persiapan tuh, berapa hari dah. Apa balasannya?
ba'athahu Allahu yawmal qiyamah ma'a siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Maka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kelak beserta orang-orang siddiqin, beserta orang-orang syuhada yang syahid berperang di jalan Allah taala, beserta orang-orang saleh, yakni orang yang menunaikan hak-hak Allah dan menunaikan hak-hak hambanya, wa yakunu fi jannatin na'im, dan orang itu akan disediakan, disiapkan surga yang penuh dengan kenikmatan. Amin amin ya rabbal alamin. Gasan siapa? Gasan buhan pian nang madakan acara lah, nang menyumbang macam-macam ada barasnya, ada duitnya, ada tenaganya, ada pikirannya, ada dengan kekuatan. Apa nang pian nana? Buhan pian to nang ianya. Nang banyak pahalanya dia bukan pian nang bisa papalapahnya. Itu tuh nang banyaknya pahalanya. Nah, lain nang paperampang ini melengkapi acara wae ulun gini. Padahal bah maulid lagi bulikan ya deh. Maulid acara inti maulid itu ya pembacaan maulid tadi itu ianya. Ceramah ini tambahan aja ya, sekedar untuk mengenalkan siapa Rasulullah kan, apa nang perlu dicontoh itu aja tambahannya aja. Nang ianya tuh ya nang maulidnya tadi itu nang ianya lah. Kalau ceramah ini tambahan aja. Nantinya waktu acara maulid itu nah ianya, waktu dibacakan maulid tadi itu nah di situ bukan pian pasang bujur-bujur niat. Karena kan bil ma'lum sudah masih di dalam kitab yang sama, masih di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga, ujar Imam Junaidi Al-Baghdadi, man hadara maulid Rasul wa 'azzama qadrahu faqad faza bil iman. Barang siapa orang yang hadir peringatan maulid Rasul wa 'azzama qadrahu, dan mengagungkan kedudukan Rasul, faqad faza bil iman, maka sungguh telah sempurna keimanannya. Hadir di tempat ini mengagungkan, menta'zim. Mengagungkan tuh kayak apa? Ya minimal waktu maulid itu jangan ada nang bapandernya, waktu dibacakan maulid tadi teh jangan ada nang barokahnya, itu minimal. Nah, dan acara itu harus murni memang maulid Nabi, jangan disimpang siuri dengan hal-hal yang kada kakaruan. Apalagi bulan ini rancak benar kecewa hati tuh. Maulid Nabi nang luar biasa dicampuri dengan hal-hal yang kada baik, rusak maulid tuh. Ulun kan keliling nih setahun 20 harian nih, ulun berapa puluh acara, ada 40 acara sudah habis sudah. Ulun lagi sisa ada 26 titik lagi maulid ini. Ada beberapa titik acara nah ulun tuh sakit hati kan, sakit hati. Ya Allah, jurang kasihannya nih nang lapa-lapa begawian apa-apa dicampuri dengan urusan yang kada penting, apa urusan politik. Calon bupati beritaan penyampaian itu ini nang dudilah di sini alhamdulillah aman. Kalau ada di kampung tuh acara maulid Isra Mi'raj kalah nang mengagungkan Nabi, bila ada bulan politik masuk jangan diterima. Bila anak datang duduk. Rasulullah lebih mulia, al-Islam ya'lu wa la yu'la alaihi. Islam tuh paling atas kada kau diatasi. Itu nyatakan bujur-bujur. Menyombong dia 2 juta, 3 juta, 5 juta, 10 juta, 4 jo pidato ada karuan tampo. Rusak. Nah, terusak acara. Kalau hadir ulun ada sampai ada calon bupati bukan Tanjung. Itu duduk warap ya kan dia bisa apa-apa. Menyumbang banyak, tapi kada ada 4 nang sambutan tuh kada. Jono mantap pemimpin, calon nah baru jadi juga lagi. Katujuh ulun kayak itu. Ini kada sambutannya calon bupatinya, calon wakil bupatinya setengah jam sejam hari. Malam ada makanan. Nah, itu merusak acara. Silahkan hadir kada apa-apa, bagus. Itu nang bagus pemimpin nah. Aparat-aparat tuh bagus luar biasa. Tapi kalau umpat juga nang maca camuhe nang menyampaikan visi dan misi di acara maulid, visi dan misi kiamat hari bisa gitu. Nah, itu tuh perlu dijaga, kampung tuh perlu dijaga lah. Jangan sampai kemasukan nang kayak itu, supaya acara kayak ini itu bujur-bujur murni. Ganal kalau tadi ganjarannya ganal, kalau surga itu anjurannya surga. Di gempangan nah kita mengagungkan ini luar biasa. Nah, itu menurut tadi Imam Syafi'i al-Yamani, itu termasuk ulama ahli fiqih. Sidin berpendapat kayak itu. Bila kita mengadakan maulid, sidin disiap-siap dikumpulkan kena di surga dengan orang-orang saleh, dengan orang-orang syuhada, disertai orang-orang siddiqin, itu mantap tuh. Nah, itu tuh lah. Jadi malam ini luar biasa ulun katuju acara betul. Murni dan murni kada dicampur aduk nubuhan nang tangan-tangan oknum-oknum tidak bertanggung jawab, rusak acara. Nah, itu deh. Kampanye tuh bakal alinah, yang ada karuan tempuh lah. Itu dah. Kemudian berbicara tentang sosok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana kalau boleh kita renungkan, seandainya tuh nah Rasulullah kada diutus, nasib kita nih kayak apa kali? Saya pikirlah, tengah malam tuh bungut di muka apa tuh, di muka pelataran
nang bisa berokok bisa perokok ubihirang sabuting bungetin tanah. Nah soalnya memikirkan mahayal nah seandainya Rasulullah kada diutus nasib kita ini kayak apa ya kan. Yang mana kita tahu sebelum Rasulullah diutus harkat martabat pangkat seseorang itu dinilai dari berapa banyak harta yang ia miliki. Bilanya sogeh mulia, bilanya miskin beri marah saja bang bisa jadi budak. Setelah Rasulullah diutus nang sogih kan yang miskin kah sama. Sebelum Rasulullah diutus kemuliaan itu berdasarkan nasab. Ini dari Bani Lu'ay misal, ini Bani Amir, ini Bani Khattab, ini Bani ini Bani ini Bani Najjar, ini macam-macam. Tapi setelah Rasulullah diutus sama berataan. Nang ada apa masalah mulia yang itu? Yang ada tuh inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang paling kuat takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetap bahkan dikuatkan lagi oleh salah satu pilar Alawiyyin Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad di dalam kitab Sirin An-Nasaih Ad-Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah. Apa itu Sirin? Faja'ala al-karamata 'indahu ay 'inda Allah bittaqwa la bil ansabi wala bil amwali wala bi syai'in akhar. Maka telah dijadikan kemuliaan seseorang itu di sisi Allah dengan takwanya. La bil ansabi jisidin bukan dengan garis keturunan, wala bil amwali dan bukan dengan harta, wala bi syai'in akhar dan bukan dengan jalan selainnya. Yang mana sebelum Rasulullah diutus bila bebinian melahirkan anak bebinian itu memberi supan camu aib benar gitu karena binian tuh kada kawa gesan dibawa kalahi ya kan bisa bejejek hewan tuh kada kawa jadi bila anak lahir itu binian anaknya aib ya kan jadi budak bebinian dahulu. Tapi setelah Rasulullah diutus Rasulullah mati-matian berjuang mengangkat harkat martabat bebinian. Pertanyaannya kenapa wayah ini kita hendak tabulik ke zaman jahiliyah dahulu? Berapa banyak kita saksikan wayah ini tanah. Orang-orang musugi bakawannya lawan sesama sugi haja. Nang sakit sesama nang sakit karena kada daerani nang sugi. Bahkan walaupun badan sanak bila saikung sugi, saikung sakit kada tapi berawaan. Bahkan keluar terkadang kata-kata kalimat karamat. Nah, darah badan sanak duit kada bakola aja ujer. Ya kalau nang kaitan tuh ya kada mau lagi bebantuan dong. Ya kalau nang itu nang kaitan lah. Yang mana wah ini banyak juga tablik ke zaman jahiliyah maandalakan nasab. Datoko panglima naga kumbang. Panglima ko datu biawak prabang macam-macam. Mandalkan pada tuan. Jadi hasil juga. Bebinian pelan banyak hendak tablik ke zaman jahiliyah. Yang mana zaman jahiliyah itu apabila binian itu merahan auratnya terbuka bakarodong kada pakaian serba singkat supaya kawa dikulai-kulai oleh orang karena ditukari. Wayah ini pinanya hendak berbulik ke zaman bebinian murahan. Bahar itu bila binian itu merdeka, nah Islam lah merdeka itu pakainya tertutup. Ini kada pinanya hendak berbulik ke zaman jahiliyah. Itu padahal Rasulullah mati-matian berjuang kesan kita ini nah. Nyaman kita wah ini kada lagi perbudakan kayak dahulu ada lagi ya kan tapi kita nyahi pinanya kelakuan hendak berbuli ke zaman dahulu sugi sesama sugi aja nang sakit kada tapi taherani nah ini nang gawatnya kita nah. Itu yang kita perjuangkan tuh nampak lah seandainya telah detik ini malam ini nah kita bertamuan lawan janda-janda balu-balu bahari itu nah nang merelakan nang meliatakan lakinya tolak ke medan perang berperang lawan musuh Allah meninggal bertamu seandainya kita malam ini lawan yatim-yatim nang mana abah-abahnya tuh umpat berperang lawan Nabi gugur di medan perang jadi yatim bagiannya seandainya tuh nah detik ini malam ini bertamuan kita lawan balu-balu tadi lawan yatim-yatim tadi diucapinya kita apa nang sudah bubuhanmu korbankan untuk Islam apa jawab kita ada kau menjawab paling menangis suara lagi kita harta kada dina habis-habisan gesan Islam berperang sampai berdarah-darah kada juga itu teh jadi luar biasa lah pengorbanan Rasulullah itu luar biasa
tinggal kitanya aja lagi hendak menghargaikah kadakah perjuangan Nabi. Siapa menghargainya? Yakni dengan mengikuti apa yang telah diperjuangkan Sidin. Dan apapun yang diperjuangkan Sidin itu kada lepas tabulik manfaatnya gesan kita juga luar biasanya Rasulullah. Seandainya kita menghargai aja mau pati apa nang diperjuangkan Sidin, gesan Sidin hasilnya ini kada gesan kita. Nantinya kan dari Nabi, adibu auladakum ala thalathati khisal, didiklah anak-anak kalian atas 3 perkara. Pertama, hubbun nabiyikum, hubbu ahli baiti, wa qiraatul Quran, cinta nabi kalian, cinta ahlul bait zuriyat nabi, dan pelajari membaca Al-Quran. Itu Nabi menganjurkan supaya mulai kanak-kanak ditanamkan masalah kecintaan lawan Nabi. Kita nih terkadang pandiran cinta tapi bujur garang. Nah, karena yang ditakutan akan kita nih kalau kupina kakaya buhan Yahudi bahari, kakaya bubuhan Nasrani bahari, nang pandiri cinta wara karena nabinya itu nah. 5 umpati kada. Itu jelas tegaskan oleh Imam Hasan al-Basri di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz kedua, buka di dalam situ. Apa ujar Imam Hasan al-Basri radhiyallahu an? Apa aja sih dia? Ya bena Adam, wahai anak cucu Adam, la yaghurrannaka qawlu man yaqul al-mar'u ma'a man ahab. Jangan sampai ikam tertipu, jangan sampai engkau terpedaya, jangan sampai terpengaruh lawan orang-orang nang sadikit-dikit berucap al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang tuh kayaknya pacang berkumpul lawan orang-orang nang ia cintai. Itu memang bujur, itu hadis Nabi kada salah. Tapi apabila kalimat itu tidak ada ilmunya untuk memahamnya, berbahaya. Kenapa jasidin? Fa innaka, karena sesungguhnya engkau lan talhaqal abrara illa bi a'malihim. Ikam jasidin kada pacang kawa berkumpul, kada pacang kawa terhubung, kada pacang kawa tersambung dengan mereka orang-orang nang baik itu illa bi a'malihim, kecuali dengan mengumpati amal-amal mereka. Contohnya, fa innal yahuda wan nasara, karena sesungguhnya orang-orang Yahudi bahari, orang-orang Nasrani bahari, yuhibbuna anbiya'ahum, mereka itu sangat mencintai kepada nabi-nabi mereka. Tapi apa? Walaisu ma'hum, tapi kada kuwa berkumpul lawan nabi-nabinya. Cinta wala mengumpati kada. Dikuati sini lagi, wa hadhihi isyaratun, ini isyarat di sini ila anna mujarrada dzalik min ghairi muwafaqatin fi ba'dil a'mali aw kulliha la yanfa. Ini isyarat kepada bahwasanya sunyi daripada yang demikian, orang yang berucap cinta tadi min ghairi muwafaqah, tanpa mensesuai fi ba'dil a'mali, pada sebagian amal, aw kulliha, atau seluruh amal, la yanfa, kada manfaat sama sekali. Nah, ini nih nang tertamparnya kita untung nyaman, aku cinta Nabi, cinta nyaman, mau patikan ada kan. Nah, bahkan Nabi juga menegaskan dari Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa orang yang menghidupkan sunnahku, maka sungguh orang itu cinta kepadaku, dan barang siapa cinta kepadaku akan bersamaku di surga. Jadi syarat cinta mau empati. Mulai nang halus, kalau kita kerujuk kembali ke dalil pertama tadi, na atibu auladakum tadi, mulai kekanakan nang kita didik cinta kepada. Jadi apa cinta tadi? Didik anak-anak kita supaya mutabaah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanah halus tanah. Kita lajari mulai lagi halus. Bermula anak tuh bisa berjalan, lajari supaya apa? Supaya inya mutabaah lawan Nabi. Berjalan tokarakan sandal, ayo pang didik anak itu itihi. Adakah masih kawitan nang wayah ini? Bila anak tuh turun sekolah maliati dinto. Ayo nak, salah, betis kanan. Adakah lagi nak itu kawitan wayah ini? Nang supaya mutabah lawan Nabi itu, yang mana aja Nabi kan, idzan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin. Apabila hendak memakai sandal salah satu di antara kalian, maka dahulukanlah kaki kanannya. Wa idza nazza, apabila ingin melepaskan itu sandal, falyabda bishimal, maka dahulukan betis kirinya. Mulai kanak-kanak kita lihat inya bersandal itu betis kanan kah, betis kiri kah? Supaya mencontoh Rasulullah. Turun pada rumah itu betis kanan kah, betis kiri kah? Oh, betis kiri, alhamdulillah. Bila salah tagur bahasa. Tetap. Itu yang anak tuh bila inya merasuk bajunya kayak apa? Apakah berdahulu tangan kanan kah, berdahulu tangan kiri kah? Karena cara Rasulullah merasuk bajunya itu apa? Berdahulu tangan kanan, bila memacul berdahulu tangan kiri.
Masihlah ada lagi nang kawitan-kawitan nang memeriksa anak-anaknya sampai masalah kayak itu. Bila takana baju kima kimai mulai bawa. Bila macul kimanya badulu mulai bawah juga. Ada lagi lah nang maite nang kayak itu. Maliati anak bersalawar di teh apakah sambil berdiri atau sambil berduduk? Karena sunnah memakai salawar itu berduduk, jangan berdiri. Duduk, betis kanan dulu, hanya betis kiri. Bila anak itu bisa betapi, ada lagi maiti anak. Betapi itunya mulai atas kan mulai bawah kamar masuknya. Karena sunnah betapi itu mulai bawah, betis kanan, hanya betis kiri. Ada juakah lagi kawitan-kawitan mereka itu sampai wajah ini. Nang menanamkan kecintaan kepada Rasulullah mulai kekanakan. Nya mulai halusnya memang belum balik berakal, tapi bila sudah kebiasaan, dia sampai ke Tuhan ingat. Kadus bener mah, nah, ulun apapun di rumah tuh dijaga benar oleh kawitan berarwah ini. Nak tujuh mana aku bila tak salah tuh, salah pamale, sih kayak itu pamale itu bang sudah bahagi. Karena kakak-kakak biar bebuyan muntong Quran hadis disampaikan gak ada mengerti juinya kan. Jadi andalan orang tuh habarin apa pamale. Itu bang dah. Jadi adalah kita nang mencek anak-anak kita sampai nang kayak itu, nang bahasa lawarnya mau pati Rasulullah, nang makan minumnya mau pati Rasulullah. Jangan sampai minum sambil berjalan sambil berdiri itu jangan sambil besender. Kalau sender ya, jangan sambil besender makan itu jangan. Karena Nabi la akala muttaqian, aku kada suah makan bersandar. Innama ana abdun akulu kama ya'kulul 'abad wa ajlisu kama yajlisul 'abad. Hanya saja aku hamba, Nabi makan kayak pemakan hamba, duduk kayak apa? Duduk hamba. Ya Nabi itu dalam riwayat paling rancak di makan tuh ini nah. Kayak apa? Hamba menghadap raja. Nah ini terancak Nabi makan tuh. Nah, ini. Ada nang ini? Paling rancak Nabi makan gini. Ada lagi cara makan Nabi itu nang duduk betalimpuh. Tapi dalam teks dalil itu, dalam hadis itu apa? Lintuhut lawan lintuhut. Kita intinya duduk kayak itulah. Yang penting jangan bersandar, jangan berdiri. Itu dulu yang dihindari. Ada lagi kadang-kadang kayak ini ada lagi cara duduk makan itu adalah torobok basila. Nah, basila. Ada lagi ek atau kayak apa? Ek atau duduk di atas tumit artinya bahasa kita tuh berarti apa? Bedungkong ke bedangkak kah? Sama Intan nah. Nang mana nang dipakai aja, nang mana pian nyaman? Pian nyaman kayak apa? Pian nyaman kayak ini, nang pada bisa. Tapi kadang kawan kita pukul rata berataan kayak ini. Karena siapa tahu orang ada nang lintuhutnya sakit atau parut taganal, misalkan lama orangnya nih ngalih duduk kayak ini duduk basila, apa ngalihnya? Betakun pang nang bedakak tadi pun bila tak pakainya gitu. Itu misal pian waktu mengawah pengantinan nah, ya kan? Kan ada misal anunya duduk kayak di pengawahan tuh nah, makan sambil makan itu apa ay? Atau cuk pintol itu pakai aja tuh cuk pintol berdiri salah ya kan luput tuh kadang tapi duduk makan berduduk nah berdangkap nah makan duduk di aspal ada mungkin kan cuk pintol tuh pakai benar ya ada itu lah tapi cuk pintol dihitung lah jangan cocok 10 pada 3 luput Allah itu tuh nah halus tuh dahulu lah nah halus apa nang kita kawat tanamkan kepada anak-anak kita nah. Itu nang utama dulu lah, nang utama nang supaya kiraannya tegawi, supaya termasuk orang yang cinta kepada Rasulullah. Kayaknya bila sudah kenalnya pak, tatamu tuh dari dalilnya kayaknya. Oh ini bang bahari, bapak, umak, arwah nini, arwah kaimadahi, pamali itu ini sekalinya nih, makruh sekalinya. Karena ampun maaf, kita nih terkadang umbah belajar fikih di kampung, sunnah apabila dikerjakan mendapat pahala. Dan ditinggalkan kada berdosa. Kada papai sunnah juga. Hati. Setiap yang dilakukan Rasulullah itu julun bukan sekedar kita menghargai sidin kada, tapi itu timpal baliknya karena kita. Contohlah masalah bahasa lawar tadi kan. Halus saja dah. Ada nang sambil berdiri, ada nang sambil berduduk. Sunnahnya sambil berduduk. Betis kanan, betis kiri hanya berdiri. Ya kan? Bedanya nang apa kan? Inilah kemuliaan Rasulullah, ada rahasia-rahasia tersendiri. Kita rancak rajin, ada tuan guru, ada Habib datang ke rumah Sidin. Bib, guru minta amalan bang, supaya lakas sugi, supaya rezeki mengalir indah nyaman itu ini serabaan ya kan? Banyak nang ketujuh amalan minta amalan nang itu rajin. Tapi lucunya nang apa? Laksana orang nang minum obat, minta obat kepada dokter, kepada bidan, kepada suster, ya kan? Tapi pemantangnya ditaguk juga. Bapungsikan ada obat? Ada. Sama kita bamalan sugi-sugi macam-macam. Salawat pulos, salawat pulas, salawat pilis.
Semacam dia malakan sudah, ada sugi-sugi hijau kenapa? Oh, pamantang kebanyakan. Di antara pamantang adalah pamantang nang maulah nang yamnau rizqa dalam kitab tuh, nang mencegah rezeki kita apa? Wa tasarwulu qaiman basalawar dalam keadaan berdiri. Buka di kitabnya, dalam kitab Ta'limul Muta'allim karang Syekh Zainuji, banyak di situ. Hansa penting sunnah aja tuh. Matinya setiap apapun sunnah tuh jangan diremeh-remehkan tuh, jangan lah. Bila tahu sunnah gawe apa nampian bisa lah. Kita ini kan ada dembus masalah hal nang tinggi ada nang tinggi dulu. Nang tinggi itu ada masalah tahajud belum lagi kita. Nah, sunnah tuh banyak lah. Bebaju beritan kayak tadi yang merasuknya lah. Dan kita mempati sunnah itu, masya Allah, merasuk sandal. Padahal sandalnya murah aja, tapi berilmu. Oh, semalam aku mendengar di pembacaan Nabi itu sandal berdulu betis kanan. Nah, sudah betis kanan dulu. Niat apa? Niat aku mau mutabah lawan Nabi, niat mau umpati Nabi. Karena bila bakal aku cinta harus mengumpati kayak presiden. Tak merasuk sandal betis kanan, lo hanya betis kiri. Luar biasanya tuh apa? Sandal itulah selama menempel, selama berikit di betis kita, selama itu pahala mengalir. Walaupun sandal murah. Itu tak. Baju kayak tadi juga. Baju niat tutup aurat dan niat tata cara makanya mengumpati Nabi. Badahulu tangan kanan, hanyar tangan kiri. Bila memacul badahulu tangan kiri, hanyar tangan kanan. Selama baju itu marikit diok, selama itu pahala mengalir. Ada gegembangan pian bahasa lawar tadi nah. Tata cara Nabi tadi, niat tutup aurat dan niat mutabah lawan Nabi caranya tadi. Selama salawar yang itu marikit, selama itu pahala mengalir. Betapi mulai bawah merasuknya nah. Di kanan hanya betis kiri sambil berdiri kita ada bapak. Bundal niat mengumpati Nabi, selama itu pahala mengalir. Gitu nang orang bah itu salawat tanpa huruf tanpa suara. Nyamannya tuh. Pian nang tuha-tuha bisa berutas. Mau kopi ke tangan itu. Bautas bisa, niat bautas ini mengumpati Nabi, Rasulullah itu bautas. Di dua jari nih nah, jari apa namanya nih? Kalengking atau jari manis tak rasuk. Sahaja aku bautas karena mengumpati Rasulullah, cak rasuk. Utas itu nang apa yang penting jangan amas lah, lalakian tidak boleh amas, tidak boleh lah. Kanan kah kiri kah bebas. Memang kalau kita mencari riwayat hadis kadada nang Rasulullah itu tangan utas tangan kiri beda. Nah ada siapa? Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Jadi sahabat berpendapat, oh ada mungkin cucu Rasulullah Hasan Husain ini malah ini pada datunya pastinya suami melihat Rasulullah bercincin sebelah kiri. Jadi bebas hendak kiri kah, hendak kanan kah, hendak kiri kah, silahkan bautas lah. Itu teh. Utas itu apa pian bisa hendak wafak sekumpul misalkan biasanya tuh, atau pian ketujuh apa batu akik, batu yakut, jembrut ya kan, apalagi batu-batu legenda tiros ya kan, apalagi nilam sari nyaman ditilam pada bacari macam-macam. Apa nang jangan dikirakan batunya, niatnya tuh nah mau umpati Rasulullah nyamannya tuh. Itu teh nang kaya nih ayahanda nih sidin empat sunnah nih pakai burdah. Suruh bantulah ada 3 macam. Kalau dihendak di bahu itu ngarannya burdah. Kalau dililitakan ke kapalan namanya imamah. Kalau disalongkuyakan, kalau salongkuy lah kayak ulun biasanya belum disalongkuy rajin. Itu ngarannya gutrah. Pahala sunnah juga. Itu bagus dipakai waktu sembahyang lah. Dan tegak sesuaikan orangnya juga. Nah, ini sesuai sanad masing-masing dah. Terkadang wah ini di junang luput. Wah, pulang kegenalan. Itu biasanya kadang ngaji. Ulun menyalin sanad musalsal masalah imamah tuh ada meterannya tuh khusus. Bila ilmunya ini anunya surubannya panjangnya. Macam mana sampai ini pioni imam di pioni lah. Kecuali di rumah sembahyang waniai. Ya ulun bilang kemana mana kalau jumpai utrah aja cukup rajin hari panas atau di padang bebinya tuh juga cukup rajin nah. Tata. Ya ada tata cara semuanya, ada tata caranya lah. Karena Islamnya agama yang paling sempurna. Mulai bangun guling sampai guling pulang ada aturannya. Itu kita kalau hendak bujur-bujur menghargai Rasulullah. Ini belum lagi berbicara hukum macam-macam, belum lagi nih hanya hari-harian. Nah, timpal beliknya ada beritaan kepada kita. Nah, sisa kitanya aja hendak menuntut tiga kadang kata aja. Nah, belum lagi akhlak sidin ya Allah, banyak benar kelakuan sidin itu. Nah, nyak lagi tuh, yang itu jam berapa gram sedari? Hayal kan nih. Belum betakon ke jemaah dulu lah. Mengantuk sudah belum lah? Belum. Sadangkah terus kah? Bujur-bujur kah? Sekali lagi nah. Sadangkah terus kah? Udah tahu lah. Nah, itu lah.
Itu diantara sunnah-sunnah yang halus. Lu mancing-mancing aja lah. Kemudian buka ke akhlak sidin, banyak kelakuan Nabi. Nah, kalau kita baca dalam malah nih apa di apa nih murid tiba nih pian macam-macam ini di bawah nih ya lah. Nah, banyak kelakuan sidin di sini. Nah, ada juga lah mana rawi-rawinya nih. Ada nang wakana sallallahu tutubu fa'ala itu kawa diambil. Udah lah yuk, habisan lah. Mana ya? Nah, agana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Rasulullah ini orang yang sepaling bungas manusia, khalqan penciptanya dan akhlaknya. Wa hadaw milal haqqi turuqa, siditu nang memberi petunjuk kepada jalan kebenaran. Kana khuluqul Quran, kalakuan sin sabijan di Quran. Wasyimatul ghufran, pemaaf yang solid insan memberi nasihat pada banyak nih kelakuan sidin nih. Nah kita ambil kalau di sini ada di antaranya apa? Wasyimatuhul ghufran, sifatnya tuh pemaaf benar. Nah, di antaranya lagi wa ya'fani dzambi idza kana fi haqqihi wa sababihi wa idza dhayya haqqullah yam yaqmahal ghadabi wa raubadihatan haba. Banyak nih padahal. Jadi ada maqalah daripada Imam Syafi'i. Nah ulun yakin itu ambilannya daripada kelakuan Rasulullah. Sampai Sidin Wani berpendapat kayak itu di dalam kitab Bustanul Arifin karangan Imam Nawawi. Wa qala imamuna Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullah, apa ujar Imam Syafi'i, khairud dunya wal akhirah fi khamsi khisalin. Kebaikan dunia akhirat itu terletak pada 5 perkara. Pertama, ghinan nafsi, sugih hati, mudahan sugih berataan di hati ini. Nah, karena aja Nabi napa laisal ghina an kasratil arad, bukan dinamakan sugih itu orang nang harta banyak tuh, bukan, tapi walakin ghina ghinan nafsi, tapi nangaran bujur-bujur sugih itu adalah sugih hatinya. Sugih hati ini, nah, ini perlu tahapan-tahapan belajar. Ridha dengan ketentuan Allah, sabar atas apa yang ditimpakan oleh Allah. Itu tuh kayak para Rasulullah, kehidupan Zidin nah, penuh dengan ujian, dan paling berat ujian itu Rasulullah. Sabar, Zidin sugih hati itu pada menerima. Dan sugih hati ini mengalih dilawani lah. Orang sugih hati ini mau hanya tuh ngalih tenang-tenang orangnya. Ana launul wajhi wa launul qalbi, warna wajah ialah warna hati. Maksudnya apa? Nang nampak di wajah itu nampak isi hati orang tuh. Muhanya tuh bila orang tuh tenang berarti hatinya tuh tenang aja. Biar kada sing duitan nang sugih bisa bahiri. Tenang. Orang itu kada tapi berduit kada, tapi tenang inya ridha, syukur sabar, syukur sabar. Itu bang. Muhanya tuh pian bang ali. Muha orang kayak itu nang nyaman dipandang. Orang tuh ada dulak. Nya dia nang sugih. Mamusang aja muha tuh kayak malaikat Malik betul muha tuh lah. Ada juga ada. Itu teh. Jadi ghina sugih hati ini kayak apa kita melatihnya, apa adanya hidup itu nang kita nikmati apa nang telah diberikan Allah itu nang terbaik kesan kita. Nah, ini gak ada terkadang dipadai hidup apa adanya, hidup sederhana aja. Terkadang menyahut nyaman aja bu ucap kayak itu ikam ya. Seorang bermotor datang ke sini jalun soalnya ucap orang kayak itu tak boleh heng lan. Jalun ucap ya, pian jalun nang soalnya pian kada makan 3-4 hari. Ada suah belum ya? Para pandai sakit lan jalun. Para pandai sakit. Menurut sudah ada anak ketiga hari kedua itu sudah terasai. Karena itulah kawitan tuh hendak menjadikan anak dididik kebiasaan. Mulai SD sudah begawi, SMP begawi, tamat pondok langsung begawi. Kalau kawitan, masya Allah, mungkin sebagian pian tahu siapa bahulan. Banyak dadangan, ada gampang pian. Tapi karena anak sini tuh anak kayak inken benar, pangalaran perasa ulun dahulu tuh. Dibatasi, serba dibatasi. Oh soalnya mendidik anak tuh. Kayak apa kalau ini takkan sini tuh sampai kayak ini berhasil. Atau kok sakit tuh bah ada gampang pian. Salah ada makan sudah jalani alun lah berapa belas tahun hitungannya nang merasakan rasa sangkal kawitan tuh sudah memetik buahnya, hanya sadar kawitan hendak menjadikan supaya anak tuh sugih hati. Tepang tuh sugih hati ini insyaallah pian lah apapun masalah kawa mengatasi santai aja santai. Ada tapi kirakan benar tuh kawa memulikakan tuh kawa itu artinya sugih hati ya mudah sugih hati berataan lah. Dilatih mulai ini dilatih. Jangan terpengaruh dengan apa orang kiri kanan tuh, jangan terpengaruh. Berapa ada duit deh itu yang dipakai. Dan alih ada gengsi itu dibuang jauh-jauh, gengsi dibuang jauh-jauh lah, gengsi dibuang jauh-jauh. Jangan nang mau empati merek, jangan. Nah, biasanya Allah Ta'ala tuh memberikan rezeki sesuai keperluan kita, bukan keinginan. Kita perlu sandal, ada duit 20.000 tukar sandal. 20.000 sandal apa?
swallow nipun, nah nipun itu karena nipun jangan menuruti gaya. Ini kada hendak gaya kayak orang juga cap tiger macam tutol ya kan, cap krokodil biawak ya kan, buyak buaya kalau lah tahu juga itulah intinya. Milih-milih itu lah duitnya kada mayo ya berhutang mainan tuh jadinya ya nang mengeridit cerita kepala tuh jadinya. Kayak pemuda-pemuda ini banyak hendak bergegayaan pada HP supaya cap apal be ikut iPhone misalkan, orang lain iPhone lain lah cap iPhone nih duitnya ada mayo mengeridit posang nena kepala tak. Memang mengeridit itu kada haram, kada haram, halal aja. Tapi maksud turun tuh mau kada mulai wah ini melatihnya apabila lagi nah melatih kada hendak supaya nang cap apal be ikut jadi mengeridit HP itu bang lah. Wah ini nang sugi apa ditanggung hadapian banyak kayak orang bermotor itu ini ngedit seharinya dia kayak anak-anak ini wah HP dia mesti iPhone keren bang perasainnya kami internet mau spot kena kawan beri maras Android anak-anak adanya nong paham ada pahamnya ya Allah. Nah itu lah buang gengsi itu jauh-jauh, hidup apa adanya bagi gaya sesuai apa isi dompet kita tuh dijalani lah nyaman tuh hidup pada pingalih kada ya, akal jadi pakai kandraan borok mengapa kandraan borok pian kandraan borok adalah tulak pengantin ada orang bermotor kira-kira adalah nang bermotor tuh lawan nang kandraan borok beliin kayak iwaknya. Kalau bang misalkan nang bermotor tuh ayam dagingnya nang kandraan borok karak nasilan tulangnya aja ada kayak itu ada lah ada sama aja berarti. Nantinya ada hikayat seorang wali, ini walinya Loco Nasaruddin Al-Qaja itu dalam kitab tuh ada namanya Nasaruddin Al-Qaja itu dalam kitab kisah itu dalam kitab. Si ini orang wali, orang besar, terkenal ulama alim luar biasa. Orangnya lucu orangnya, utang kayak Bunda Was dia tuh lucu. Jadi waktu si ini diundang oleh undangan tuh, anggaplah undangan bubuhan nang pejabat tinggi, bukan parlente kayak orang tuh, bubuhan orang-orang sugih. Datang aja deh, datang nih baju biasa aja, baju lusuh. Anggaplah sore tampung kan baju biasa lah datang aja. Datang kamu ke gerbang, hendak masuk juga dihalangi oleh bubuhan anak pengawal. Piannya boleh masuk, aku diundang sini gak ada mungkin. Ini undangan orang-orang istimewa ini. Kalau hendak masuk sini, tak ada boleh orang kulik sini. Boleh ke rumah, buka lemari pasang jas dia, pasang nang harap, setelah berharap bang pakaian, datang sini langsung diizinakan orang masuk. Jadi pas masuk ke makanan tuh kan makanannya kan apa permanen apa katanya tuh nang bebas apa prasmanan kan, Rasulullah sering nyambat ya prasmanan. Jadi tatkala makan di prasmanan itu sini apa? Ambil sidin, buah, ayam, macam-macam. Buat sidin lucu. Alakuan sidin gitu, buat sidin. Butai orang gila kan itu aja orang. Apa orang makan montong nih ada baju diberi makan, ayo makan sidin, ayo makan. Nang diberi makan ini baju masalahnya. Protes orang, pian gila kan kada sidin. Kenapa orang makan tuh pian nang makan kenapa baju? Pasain sidin, di mana pasnya orang? Di sini tadi aku datang sini bajuku kada baik disuruh boleh kada diterima. Pas aku datang baju heret sini diterima. Berarti bukan ikam nih menerima memuliakan bajuku bukan akunya. Ya nang pertampar seistanaan tuh. Kelakuan sini menyalah aja kelakuan. Tapi tamparan misalnya itu orang wali emang tapinya. Itu tuh contoh aja tuh lah. Tamparan keras ya seistanaan tuh nang minta ampun minta maaf tuh. Datang sini baju buruk kada dileni orang baju heret. Hanya dihormati, baik sih menghormati baju kalau enakunya bujur juga bang li. Nah itu tuh contoh lah yang mudahan sugi hati beritaan kita lah. Satu, nang kedua wakaf fil adza kada menyakiti orang lain. Nang aran hidup nih kita pasti ya nih Nabi apa? Wa ya'fu 'anil dhanbi idza kana fi haqqihi wa sababihi wa idza dhayya 'aqullahi lam yaqum ahadun li ghadabi. Nabi itu apabila masalah pribadi Wa'fu 'anil dzambi itu mengampuni 'anil dzambi daripada kesalahan-kesalahan orang idza kana fi haqqihi wa sababi pada hak-hak sidin dan sebab-sebab berkaitan dengan sidin ampuni sidin maafkan sidin ludahi orang tawaki orang tanah batu sampai berdarah maafkan sidin terus disambati orang maafkan sidin terus demo sakit sidin nang sidin mau sakit kayak apa wa idza dhuyya haqqullah lam yaqum ahadun li ghadabi. Tapi apabila apa bersangkutan nang dihina tuh agama Allah, hak-hak Allah, ya, yang lainnya tuh lam yakum ahadun ghadabi. Tidak akan ada satu orang pun nang wani mahadang kamarahan Nabi sariknya luar biasa. Ludahi orang ini ranai sampai-sampai nang maludahi kada ada lagi maludahi di pasar cari sidin. Bukan sidin makanan,
sampai-sampai nang rancak mau zalimi sidin tuh takutan Muhammad mah beres dendam lah ya kada dihilangi sidin takut isi kayak apa habar bawakan sidin makanan ya nang tak uling nang rancak meludahi sidin tuh keluarga kok saya nggak ada menghilanginya ujian nang meludahi terus deh pian Muhammad ay menghilangi ulun dengan ini ulun masuk Islam bersahadat langsung lah akhlak Nabi masalah pribadi tapi bila masalah agama jangan macam-macam seram Nabi itu ada kan dalam Sahih Muslim syarah Sahih Muslim mujallid ke-6 tuh ada kisahnya waktu sidin khutbah nantinya kan ada riwayat nah mengatakan apa karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarat 'ainahu ada kalanya apabila Rasul itu berkhutbah sidin itu habang matanya ihmarat 'ainahu habang mata sidin wa 'ala sautuhu nyaring tinggi suara sidin washtadda ghadabuhu menggebu-gebu amarah Nabi itu hatta ka'annahu munziru jaishin sampai-sampai seperti orang yang mengumumkan genderang perang. Suatu ketika pernah orang masuk masjid sidin khutbah. Asik Nabi khutbah, masuk lalakian namanya Sulaik al-Ghatafani. Masuk ke masjid, tapi kada beradab, duduk langsung kada sembahyang dulu nih. Orang kan masuk masjid itu sembahyang dulu 2 rakaat, hanya duduk. Yang ada langsung aja duduk. Ya Nabi itu baku ciak, "Ya Sulaik, kom!" Wahai Sulaik bangun nih jam, jauh 2 rakaat. Itu tak. Masalah duduk masjid aja, masalah masuk masjid aja tak salah. Salikin Nabi. Salah agama. Itu Rasulullah tuh ada kita ini terpaling agama dihina, perguruan disambati orang, ulama disambati orang, Quran dihina, Habib disambati orang, ranai beritaan. Tapi tanah tak angkat 2 jari yang timpasan. Tahu ini adalah. Nah. Ini pian silahkan lah. Bergaya silahkan tapi jangan sampai menyangkut agama. Yang terkadang kita jangan banyak sekali lah rajin tuh gado jangan mana jangan masjid berkirim lah 2 rakaat sini kamu bilang bungol kelahi kita udah menyata gentar jenlon ulun ini bang gaya ulun ini pelawak orangnya ketujuh melawak tapi bila perkara agama ulun kira main-main wah ini banyak nang berkirim lah 2 rakaat aja jadi mau lolot ya ada kan mantinya manum tentu bojo-bojo rukun Islam 5 nawaqidul Islam 10 pembatal Islam itu diantaranya adalah mahul-hulut dalam hal agama banyak wah ini kakanakan hati-hati bersosmed lah jangan menghulu-hulut agama nih kada tinjakakan ulun ke surga guru itu banyak kalau kata-kata tuh ada lah viral bahaya gitu ada kalau kayak itu ulun paling kada tujuan itu dah lah surga diulang ditinjakan ya pak kisah sedangkan sekelas Imam Hasan al-Basri waktu sidin membaca kitab mengisahkan kadang murid-murid sidin bahwasanya orang yang paling terakhir karena dicabut daripada api neraka ini orangnya sidin menangis sampai-sampai sidin berdoa ya Allah jadikan ulun orang itu sekelas Imam Hasan al-Basri nah sembahyang kau di atas banyak sembahyangnya alim wali ganal berkisah tentang orang yang paling terakhir dicabut daripada api neraka menangis sidin ya Allah mudahan ulun itu orangnya sakit takutannya tuh kita surga dan injakan sisipakan keharatan muha ini nih kemudian hati-hati lah main sosmed hati-hati jangan terpengaruh nang pira-pira atau jangan terpengaruh bila berkaitan hulutan tentang agama jangan nah kadang apa-apa karena dulu hulutan macam-macam aja dah kopi nomor tak ada kerasaan itu ya udah takutannya tuh lah ada kerasaan kita sia-sia sambil ibadah sembahyang apa-apa intinya mengaji itu tonton rukun Islamnya dikaji nawaqidul Islamnya dikaji nah pembatal Islam tuh apa-apa gitu dihindari nah itu deh hati-hati akan ini berhati ya Allah salah gunakan nadang lah nama viral kata-katanya obat belum niatnya begayaan aja begayaan mana padahal niatnya Udkur konan ayatnya lah nang sahabat menggayai sahabat nang manu menggayai sahabat dia duakan kena Nabi langsung aja Nabi sesungguhnya engkau telah murtad setelah kau beriman tak ada Quran nah kalau panan dalam teks ayatnya ada tuh begayaan wara buhulutan masalah parat genal makan marus tuh ada sahabatnya menghululut sahabat Nabi dia duakan kepada Nabi dia cam Nabi langsung turun ayat Allah Ta'ala langsung menegur sesungguhnya engkau telah murtad setelah kau beriman ya dia salah agama nih percaya lah baik kita berpintaran mahal biuan angpakalina ketawaan gitu agama jangan dibuat selamat terus adalah silahkan pintar pandai silahkan tapi jangan sampai ke urusan agama memberi takutkan nah, adalah jangan coba-coba janganlah terjadi yang kedua wakafil ada jangan menyakiti orang lain orang marahan yang berarti kita ayuai kita jangan orang menzalimi kita marah ayuai kita jangan hidup tuh terkait itu pasti ada namanya berarti ada mau kada bila keadaan nak sembati orang mati aja sudah mati itu masih sembati orang masih anu tuh lagi kemana artinya baca mencari amalan adakah amalan supaya sanang saduniaan kayak tidak karena sudah maklum jadi Imam Syafi'i ridhon nas ghayatun la tudrak ridhonya manusia katujuh beretan manusia karena kita sampai hari kiamat tidak mau dicari
Bang pian pai amalan panah Arjuna macam tata pai ada nang sari kada kau ada. Nah, panah Arjuna, panahku panah Arjuna, aku panahkan ke gunung-gunung tambur aja. Ada apa ya? Ada nang katuju, ada nang kada. Yang pada intinya kayak ini aja. Bila kelakuan kita kada baik, tak salah tuh. Ada nang menyambati, kita berterima kasih kan orang tuh. Berarti orang tuh sayang. Kita ini tak salah kelakuan, ditagurinnya. Tapi bila kelakuan kita bujur aja, ada nang menyambati, jangan dipedulikan. Cukup ada mulmubalati bi ishatil khalqi fi jamil hadat. Ketiadaan peduli dengan sumpah serapah makhluk selama di jalan kebenaran. Kalanggar pian tolak berjamaah sampai yang subuh ria gitu, ria aja mak liatakan dia sudah orang menyambut itu ria kenapa kelihatan aja dia mesti hanya betul orang ria, makanya melihat hati orang kayak apa ria tuh gawian hati boleh menyambut orang ria kecuali kita kaum menerawang ke hati orang itu adalah ria mudil aja kelakuan dah macam-macam ya orang jahil ini paling ngalih dah nah adul alim al jahil musuhnya orang nang berpengetahuan tuh nang kita tabak akal nih itu orang bunga itu sudah maklum sudah kaidah dan itulah jadi jangan heran lah nang mau minta itu orang huang ya tanya oh ini kita kebanyakan hendak juri bang jadi hendak juri lah jadi hendak banyak hendak jadi juri tiba di TV itu napa penyanyi dangdut tuh lah nang jadi juri itu siapa nang ahli penyanyi kan ada kan ahli aduh ini ada orang-orang bungul mondok kada suah baca kitab kada bisa baca Quran belepotan masih bejujur nih mau komentari bantuan guru aneh nya kayak teh ngaji ada bisa ada kali membaca itu ada pas lagunya aja ada kayak Muammar dibandingkan kan ya luput dah itu banyak orang nang kayak ada benar aja ya Allah ya kita manusia tapi itu bang sudah kaidah sudah nang musuhnya orang-orang pengetahuan itu adalah orang-orang bunga kalau pian tuh alim lah ngaran alim tuh jangan pian kira pembacaan lah nang ngaran alim tuh al alim mayatuslu bi ilmi orang nang bakal lakuan dengan ilmu itu sebut alim nah jangan kira pian nang baca ceramah tuh alim lain nah lain ini banyak nang dikira orang alim tuh nang bisa baca kitab nang ceramah lah lain nang ngaran alim tuh siapa ke orangnya tapi itu bakal lakuan dengan ilmu contohnya mau pati nabi tadi merasuk sandalnya sembahyang mau pati nabi itu nang alim tuh ini ada, wah ini banyak juga dikira nang alim tuh nang berceramah belum tentu ceramah ini nyaman dah lah berceramah tunggal berkisah wadah tuh nyaman banyak juga nang camuh tuh dah lah nang menjual agama tuh banyak sekali ceramah bertarif tuh banyak ya kelakuan gitu banyak benar itu ini tuh lah ceramah bertarif terkadang datang ke kampung orang bertawar langgar ini ada kasus pembacaannya aku pembacaannya 3 juta sekali ceramah wow. Itu nang pendahuluan masuk neraka itu buka dalam hidayah jadi Nabi apa asyadun nasi azaban yaumal qiyamah nang paling bersengatan adab di hari kiamat itu siapa manusianya alimun orang nang alim nang berilmu tapi layang fa'ubirmi tidak manfaat dengan ilmunya siapa ya nang menjual agama itu nah sedangkan Nabi mengajarkan la yaradul hadiah orang berhadiah terima bilang minta jangan ini banyak wah ini ya Allah nah, maka disampaikan kayak ini YouTube live YouTube ada kan yang memotong mana pelampilan YouTube tuh itu bang musuh hirang nah musuhnya pada orang jam kampung ada bantuan guru ulun tohok dan nang nyanyal di hentang bagiannya cuma ada peduli kan tak boleh sampaikan karena kasihan masyarakat dibungul-bunguli dengan dasar cinta katuan guru minta duit itu ini sarabaan minta tangin nang haji sugi minta tolakakan umrah itu ini berjual dupa selalu 1.000 dijual 10 juta dengan dalih agama astagfirullah ini paling ulun sarif tuh itu orang yang kakak itu telah kelakuan undangan bercari safari dakwah foto diendak bila mau mengundang silahkan hubungi nomor ini di bawah banyak kelakuan yang kayak itu orang kada tahu masya Allah safari dakwah lain safari dakwah itu lain safari polos untuk duit nah orang mau undang silahkan ada datang ke benar orang bertulisan ke masjid langgar didatangi bagaitan maka banggar sekali ceramah 5 juta 10 juta banyak benar itu ini pian akhir zaman tapi akhir zaman nih tapi kada salah bang Nabi sudah madahi innakum fi zamanin katsiran ulama'u wa qallun khutab tuh Nabi madahi sesungguhnya Nabi kalian tuh berada pada masa-masa banyak ulamanya dan sedikit penceramahnya nang tuang kisahnya itu bahari Abdullah bin Mas'ud tuh hari itu apa wasayati ba'dakum zamanun akan datang setelah kalian suatu masa ya masa kita nih apa katsirun khutaba'u wa qalilun ulama'u banyak penceramah bukan penceramah sih apa yuk nang pakesah nih nang pakesah tuh dan sedikit ulamanya banyak nang kisah berdalil kada kitabnya di mana ada tahu bagi kisah bang sudah sepanjanganan jadi payu maka payu nang itu payu benar lah
Nah, tapi Rasulullah sudah madakan, jadi jangan heran kita, jangan heran. Mudahan terhindar aja dawan bubuhan nang kaya itu. Nah, hujan pulang hari ayo. Hujannya masih banyak kalau lah. Aman kalau? Aman aja lah. Tenang. Itu dua lah. Maka fil adab, jangan menyakiti orang lain. Nang ketiga, wakas bil halal. Begawi itu yang penting halal. Ayo nang apa kegawian ini ulun himbau kepada pemuda-pemudaan. Nang bian sudah titalnya lulusan pesantren, SMA, SMK, apalagi yo. D3, D4, S1, S2, S3, nah nang kuliah-kuliahan nih. Dikatakan hilangakan gengsi begawi aja nang apa kasing penting halal. Jangan mandalkan ijazah begitu, jangan. Dan kawitannya juga jangan menuduhi anak tuh tak salah. Ikam nak sudah kukuliahkan sampai S1 tok abah mama mau ngkose kenapa begitu masih nak yang ini, jangan timbul kayaknya anak tuh masuk begitu besogok gitu anak ya haram seumuran tuh yang gajinya tuh kayaknya tuh apa kegawian tuh sing penting halal. Kalau nang tua ya tahu aja masalah kita nih pemudaan nih maksud orang lah nang belum dapat gawian tuh nah karena mandalan ijazah tuh teh gawian apa memang padih bang bila pendidikan tinggi gawian tuh 4 orang dasar padih bang karena udah sudah menjalani dahulu tahun 2018 begawi ditapus begawi lamari disambati orang hari ITCOB lawas-lawas sekolah pesantren maka anak tuan guru ujung-ujungnya nangapa begawi lamari kayak orang kampung aja panas tadinya sangat panas pian tapi ulun pikirakan bagaimana aku juga mencuntan kada apa kada gawian ku halal napa aku sepanakan tahu saya begawi itu waktu ulun zaman begawi itu pian aku tuh sudah mengajar anak tuh sudah mengajar sudah belajar kan ulun begitu saja dia begawi lamari dia lah kita sampai orang juga nah tapi kada peduli lah itu jangan peduli yang penting itu gawian itu halal. Yang keempat walibasit taqwa pakaian takwa. Nah, jadi pakaian luar ini kada terpakai, yang penting pakaian takwa. Contohnya baju ada nang 500.000, selambar ada nang 50.000, tergantung duit masing-masing menukar. Ya kan? Bila ada duitnya banyak tukar nang terbagus. Karena itu anjuran Quran. Ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Wahai anak cucu Adam, ambil pakaian nang paling bagus tiap kali hendak ke masjid. Nah, bersaham ayo sudah. Ada bapak yuk. Ada bapak. Basi banyak ada beto tanah. Allah karim, masyaallah lah. Habis dosa impian mah bertahan. Nah, itu adalah mana tadi hilang dan ambil pakaian terbaikmu tiap kali hendak ke masjid. Maksudnya apa? Dalam hal ibadah kita memang disuruh pakaian itu nang bagus lah. Yang terlarang tuh bagus lah. Yang bagus. Nah. Allah kenapa? Mau membuangi ya. Allah. Oh. Bang boneka kandung. Ayah ada. Hah? Jadi, hilang deh. Pakaian terbaik tadilah. Jadi jangan pakaian itu utama pakaian takwa. Baju larang lawan baju murah jarulun tadi teh. Walaupun murah tapi tata caranya memakai nang kaya ampun Nabi tadi itu nang maksudnya pakaian takwa. Contohnya kendaraan ada nang larang ada nang murah tapi nang murah itu setiap kali ada di masjid lagar majlis itu lebih mulia daripada kendaraan nang larang tapi sekali samustawa hanya ke masjid. Itu maksudnya pakaian takwa. Nantinya jangan tertipu dengan pakaian. Nah, dan ini banyak tertipu dengan pakaian bang. Nah, padahal dukun bebulang. Bergamis, berjubah, tasbih kenal. Dikira tuan guru, padahal dukun wara banyak nang kayak itu. Akhir zaman ini kan hati-hati. 4 dan kelima wasiqati billahi ta'ala ala kulli halin, menyandarkan kepada Allah Ta'ala atas tiap-tiap keadaan. Contohnya begawi, ya Allah ulun sudah begawi nang halal, berapakah rezeki hari ini tak sarah pian hajat. Dan bungas tuh itu tuh, amping sangka, amping ada hidup tuh insya Allah tenang. Penyakit kita ada penyakit, baubat disuruh Allah Ta'ala baubat. Ya Allah, ulun penyakit di awak ulun ini ulun sudah baubat kemana-mana, tasarah pian haja lagi ya Allah, ampihkah kadakah tasarah pian haja karena pian nang Tuhan ulun hamba haja. Nah, itu nang bungas bertauhid manusianya. Nah, itu tuh caranya tuh, semuanya serahkan kepada Allah.
Kayak pemudaan, misal anda kawin nih, bismillah berdatang diterima kakada tasarah pian haja ya Allah, ulun tasarah pian aja sudah. Ditolak orang karena ya, ini kada cinta ditolak dukun bertindak. Nah, memang luput tuh. Itu mengarasani judulnya lah. Nah, jadi semuanya serahkan kepada Allah. Itu cara orang-orang bertauhid tuh kayak itulah, caranya kayak itu tuh. Itu diantara nang kalamnya Imam Syafi'i, namanya itu berkaitan selalu dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ayo halah sadah mas sudah. Kita mulai indah kan udah acaranya malam ini lah, doa apa aja. Itu gimana? Mudahan ada manfaatnya lah, dan ada manfaatnya gesan kita berkatan. Mudah-mudahan berkat berkumpulnya kita pada hari ini turun rahmat gesan kita berkatan. Dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa orang tua kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita dengan halalan thayyiban, dipanjangkan umur kita, sehat badan kita fi taatillah wa rasulih. Kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan sebagaimana berkumpulnya kita pada malam hari di tempat ini, mudah-mudahan tak kumpulan pulang di surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kiranya itu aja yang dapat ulun sampaikan. Nah, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta redha kalau kuai ada kata-kata ulun nang kurang nyaman bubuhan pian mandangarinya, atau tingkah kelakuan ulun nang kurang nyaman bubuhan pian melihatnya, banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta redha zahiran wa batin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi telah kita dengari ceramah agama. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya dan menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya doa untuk ini kami mintakan kepada salah seorang tuan guru yang ada di depan. Waktu dan tempat dipersilahkan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma qbil salamata was-sihhata wal afwa wal afiyata lana minal hadirin wal ghaibin wal musafirin fil barri wal bahri wa syarril zalimin. Allahumma sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim ahwalana wa sallim imanana wa sallim i'tiqadana wa sallim tauhidana wa sallim niyatana wa sallim auladana wa sallim amwalana wa sallim qaryatana wa sallimil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma afina min kulli bala'in dunya wa bala'il akhirah wa syarri dunya wa syarril akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah pula acara kita pada malam hari ini. Kami sekali lagi mohon maaf atas segala kekurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.